Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi. Pasti bintang film India. Masuk, masuk, masuk. Masuk. Maaf nih. Kebetulan empo gua sama abang gua lagi mau pergi kondangan. Julia mana? Julia biasa sibuk. Lagi latihan orkes rebana. Hebat banget, Bang. Saya tahu, pasti keundangannya ke Haji Mansur kan? Kok lu tahu sih, Doi? Iya, Bapak diundang juga di sana. Oh. Gitu. Ngomong-ngomong, mobilnya mana, Doi? Mobil. Hah? Biasa, dia pakai Bapak. Oh. Ini mobil siapa? Ini tetangga kan hajatan. Jadi di sana naruh mobil sempit, dibawa kemari. Maksudnya dia mau ngasih uang parkir, gue bilang jangan, sama sedikit. Cuman ini Doi, empo gua udah tua masih ribut aja. Apa? Pengen kondangan, duit nggak punya. Duit gua dipakai. Nah, gua mau apa duitnya mana? Wah, udah capek sini tangannya. Tuh mati lo. Kok lu tahu sih, Doi? Tahu. Masuk, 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 masuk. Doi, ya hilang lamun aja. Minum, minum, minum. Doi, lu sih enak. Namanya punya bapak camat. Pengen makan apa-apa di pasar tinggal nyomot, nggak bayar. Ya, Om Muluk, kalau orang-orang di pasar itu takutnya sama preman pasar, bukan Pak Camat. Alah, lu kan seenggak-enggaknya anak pejabat pasti kan dihargain. Ya, nggak begitu, Bang Muluk. Kalau mau makan ya tetap aja bayar. Iya, nggak senaknya. Ngomong-ngomong, kopinya minum nih. Buatan Gonzales Ladies and Gentlemen. Paten susu, Doi. Susu kambing. Ya, elah masuk gua tipu lu. Susu sapi murni. Murni. Boleh cobain. Boleh coba ya. Ya, boleh aja. Pan. Nak Doi. Ya. Duduk. Makasih. Katanya Edoy pergi ke Surabaya. Kapan pulang? Baru pulang kemarin sore, Beh. Buluk, sini lo. Apaan sih? Sini ayah mau ngomongin lo. Sini, buruan. Emang gua duduk nempel banget lo. Pindah apa? Udah jangan ribut, udah sini lo. Kan jalanannya banyak. Udah sini. Ngeliatin doang sih. Berantem aja. Mulut tuh bau. Ada apaan, Pong? Lagi ngomong juga, ngapa sih? Lu tunggu dulu, ntar dia dengar. Apaan? Mendingan lu sekarang ya, jalan kemana kek ngajakin si Edo itu. Gi, sekarang aja. Ngajak kemana malam-malam begini? Aduh, gimana ya? Gimana, Pok? Kalau ayah ajak nonton lenong? Bener, bener. Lu ajak sekarang, Gi, pergi. Ya, tapi ongkosin 10.000. Lu lagi asal dia suruh begitu, 10.000 mulu duit. Kita pengen jajan dari mana duitnya? Lu kan mesti tahu. Yang namanya Romi itu kan lagi ngejemput si Leha, lagi Terus? latihan rebana. Bukan apa-apa kalau si Romi kesini ketemu si Edoy, dia kan bisa berantem. Ini duitnya. Lu jadi kenapa ketawa begitu sih? Pasti mau takut kan? Ya gua kagak takut. Udah sana deh. Pok, dia meribut, dia bapak itu urusan dia kan bukan anak-anak lagi, nggak jadi empon yang pusing sih. Apaan sih lu ketawa? Udah ini duitnya. Fatimah, lu keluar sebentar. Si Edoy mau permisi pulang. Emang yang suruh dia datang ke sini siapa, Bang? Mau pakai pamit segala, suruh aja dia pulang sendiri. Ya lu jangan begitu dong. Dia kan itu anak apa cemot, apa camat. Lu ngomong tuh buru-buru Camat mulu lagi, sih. camat lagi. Camat, ngomongin. cemot. Emang orang salah nggak boleh apa? Kenapa jadi berantem sih, ah? Pokoknya lu keluar. Lu mau ngomong kayak kagak, kayak yang penting dia lihat gitu. Ayo, Udah, ayo, lu keluar ayo. sebentar. Sebel banget. Doi. Makasih ya, Mang Muluk ya. Oh iya. Beh, ya, saya permisi dulu ya. Mau kemana, Doi? Mau jemput bapak ke undangan. Oh. Sebentar juga, Babe ketemu bapak tempat kondangan. Pak Camat. Iya, ayah tahu. Diulang lagi, diulang lagi. Iya, Pak Camat, iya. Pak Camat. Doi, itu kopinya habisin dulu dong. Aduh, makasih. Mang Muluk, tolong sampaikan ya salam saya untuk Julia. I love you. Makasih, assalamualaikum. Hati-hati, Doi. Doi. Jangan lupa, kalau balik lagi kemari, beliin ini ya tuh ya. Ya, iyalah ada aja kalau orang mau pulang. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Biasa Doi. bener lo. Doi, Tumanan lo. kalau mau ngomel ntar ngapa? Mumpung belum ada orang. Ya tapi malu dong. Ini lagi.